Rydyn ni'n defnyddio adio mewn colofn pan dyn ni'n dod ar draws swm adio fel yr un yma fan hyn sydd yn un anodd i wneud yn y pen. Y ffordd i osod allan y swm yw sgwennu y rhifau un o dan y llall, fod digon o le rhwng y digidau, a gwneud yn siŵr, fel dwi wedi wneud y fan hyn, fod yr unedau un o dan y llall mewn colofn, fod y degau un o dan y llall, fod y cannoedd un o dan y llall, ac yn y blaen. Dyna ni'n adio hein i gyd i fyny, defnyddio premesur i roed llinell ddwbl yma i ddangos yr atab, ac yna dyn ni'n gweithio o'r dde i'r chwith, ac yn adio ac yn cario ymlaen os oes rhaid. Yn fan hyn felly, 5 adio 5 yn 10, adio 7 yn 17, dyn ni'n cario'r un ymlaen ac yn sgwennu'r 7 yn fawr. Yn y golofn nesaf, mae 3 adio 3 yn 6, 6 adio 8 yn 14, adio'r un yn fan hyn yn 15. Cario'r un ymlaen, sgwennu'r 5 yn fawr. Nesaf, 8 adio 7 yn 15, 15 adio 5 yn 20, 20 adio 1 yn 21, cario'r 2 ymlaen, sgwennu'r 1 yn fawr. Wedyn 9 adio 6 yn 15, 15 adio 2, 17, cario'r 1 ymlaen, sgwennu'r 7 yn fawr, ac yna i orffan 3 adio 1 yn 4. Felly'r ateb yn fan hyn i'r swm adio yma ydy 47,157. Un enghraifft arall, 832, adio 56, adio 190, un o dan y llall, yr unedau, y degau a'r cannoedd yn daclus mewn colofnau, llinell ddwbl, cychwyn o'r dde, 2 a 6 a dim yn 8, 3 a 5 yn 8, adio 9, 17, 1, 7, 8, 9, 10 yn fan hyn. Does ddim colofn arall, felly does ddim rhaid cario, jyst sgwennu y 10 i lawr yn fawr. Felly 1078 ydy'r ateb i'r swm yn fan hyn. Ymarfer i chi ceisio nawr, rhowch gynnig ar ddarn o bapur ar y symiau ydych chi weld ar eich sgrin yn nawr. Yna, pan ydych chi'n barod i gael yr atebion, gewch chi farcio'ch gwaith efo beth sy'n newydd ymddangos ar y sgrin yn nawr. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @Mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.